Iti panangrugi tayo kakabsat kada ito'y panagiinadal tayo kada ito'y rabii. Ket kayat tayo nga iebkas iti dakkel launay nga panagyaman tayo kinapo Diyos. Sa dinuman nga ayan tayo kakabsat. Anyaman dagiti naglablabsan tayo. Narik na tayo iti ima ni Apo Diyos nga isu iti nakairda ng salaknib kada tayo. Limasat tayo kadigiti adu kakabsat nga kapadasan. Uray pay itinadawel a bagyo. Ngem ni Apo Diyos saan na tayo nga binaybayan. Pacheck nga iti ayan nyo, iti pagtangan nyo, iti iglesia yo, naramid kakabsat nga nagkararag kayo. Dito nga kapadasan, imay iti maysa nga pamanakna. Nga ti Diyos nga pagserserbian tayo. When limasat iti bagyo kada tayo. Ngem saan na nga inpalubos. Nga sika keniti siya. Ket nadangran iti panagbiag tayo. Adu digiti kakabsat tayo kakabsat. Ngayon bagada digiti kapadasan da. Layos, kadadael iti mulmula ken sansanikwa. Ngem intun no damaget isuda no anya iti mabalindang nga maibaga. Iti bagada kabsat. God is good all the time. Isungat panagpatuloy tayo nga panagadal iti leksyon tayo iti libro ni Josue. Napidot tayo ken piduten tayo manen itata. Dagiti ad-adal nga mangparangay, mangpapigsa, mangpabileg iti pamati tayo. Adda tayon kakabsat iti lesson number 10. Ket iti kararag tayo ni Apo Diyos kuma, iti mangidalan itintay panaginadal. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y maiyip kasmi iti panagyaman miken ka. Agyaman kami tasaan minto pulos. Mangayip kas anan-anay. Dagiti datdatlag nginararamid mo iti panagbiag mi. Kito ama, umay kami manen ken kay tata. Akas may sa adakkel a grupo digit anak mo. Nga urnungen na kami tapno may sa ama iti kayat mong iparamid kada kami. Ngayon tunno makipasit kami ti eskwela sa batina. Wenno uray pay itataod Diyos. Nga i-share mi dahito nga panaginadal mi kadagiti gagayam mi. Tapno iti ayat mo ket maamuan iti sabsabali. Itinagan mo ket isu iti maitag-ay iti nagtitingnan mi. Dawaten mi nga rod ama nga ti oras nga inted mo kada kami. Nga dalin mi dayto nga leksyon, bendisyonam kuma. Bendisyonam iti tunggal may sa ama. Itinagan na po may Jesus. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 10. Itintay nga adalen, ad-adal ti pamati manipod tini Josue. Iti title kakabsat iti lesson tayo. Ti pudno a Josue. The true Joshua. Iti paset a mayulo ket masarakan kakabsat iti umuna Korinto 10 versikulo 11 na isurat ket basaen tayo. Ket dagitoy abanbanag na aramid da kadakwada apag giladan ken na isurat da tapno paka bagbagaan tayo adimteng dagiti panungpalan dagiti aldaw. Na isurat. No alam ti Biblia na isurat. Iti ad-adalen tay itata dayjay na isurat nga panagbiag ni Josue ken iti Israel. Ket daytoy nga inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti Korinto inbaga na isurat da
tapno agbalinda nga instruksyon, pagiin na dalan, agbalin nga ulidan, agpaulidan, kunana. Tapno maamuan tayo nga niya, datayo agbibiyag tayo, iti maysa nga aldaw, nga importante launay, dagiti panumpalan, dagiti aldaw, the end of the ages. Adda iti sinaludsod iti maysa nga kakadua tayo. Ada nga ro dayjay chat group tayo anya. Ket ure pa no hampay nga dimteng kakabsat iti kastoy nga aldaw nga panaginadal tayo. Adu kada kayo iti agad-adal. I believe all of you have your Sabbath school lesson. Sa di naman tayan na. Apay nga sa di naman tayan na una. Mabalin nga ditoy. Mabalin met nga ditoy. Anya, ket intun no adalem data, kunana dayjay nagsalutsot kanya, Pastor, the title ti lesson tayo itatangawik, The True Joshua. Apay dayjay adalem tay kadi. Nga Joshua, itatanga quarter, ket peke, tadamit iti true Joshua. Dayjay nga saludsod isu ti mangiturong kada kakabsat iti intay adalin itatay. Iti kahit kung ibaga. The Joshua nga intay inadal adadalin tay pailaan nga anak ni Nan nga isu iti nang sukat ken ni Moses ket pudno nga anak iti Dios. Ngem apay kakabsat nga iti pagleksyonan tayo, iti lesson number 10, ti title na Tipudno a Josue, iti isuro na kada tayo, nga ni Josue, kadaytoy nga adalen tayo, the book of Joshua, kandag iti references, iti Biblia, nga inusardan ni Joshua. Ket isu na kakabsat, iti maysa nga aniniwan, a shadow. Saludsutikin ka, are shadows real? Una, adati aniniwan mo, adati aniniwan ko. Iti kayat tayo nga adalin itata. Adagaming kakabsat iti term, iti pagleksyonan tayo niya. Let me explain it. Tapno nalalaka, dayjay panangyunag tayo, iti adal tayo. Dayjay kunana nga typology. The study of type. Ket no apan tayo kakabsat, iti daytoy at typology. Kahit kung mausaren iti maysa a chart. Kita daytoy chart kabsat niya. Naramit ko nga simple nga chart. Okay? Daytoy nga chart, inalak daytoy kakabsat, iti explanation ni Dr. Hans Larondel. Isuna iti maysa nga professor ijay Andrews University, imay idi ijay AUP, kahit siyak iti maysa nga in patulod iti mission tayo, Northern Luzon Mission, nga napan nagtugaw ijay klase ni Dr. Hans Larondel. Dito iti explanation na kakabsat, iti typology. Arig na ko na maysa, nakaigam kay iti maysa nga plus light, ito'y dadya ayan dadya plus light. Dito'y dadya kuna tayo nga type nya. Mangpili iti type, iso nga typology, type kuna na. Sa dito'y nga type, lumasat kakabsat, dumakkel dadya aring na plus light, dumakkel di silaw na. Kat dadya pa nagdakkel dadya silaw na, lumasat manen iti talo, umuna, mikadwa, mikatlo. Ang dadya umuna kakabsat, dadya umuna, iso dadya kuna tayo Christological phase.
Isu nga inkabil ni Dr. Hans Larondel, dayja cross, dayja type, lumabas dya cross, tadayja nga type, ibagana ni Kristo nga adda nga naibartay ije cross, nga isu iti nangisalakan kadatayo. Lumasat manen kabsat ije phase number 2. Dayjay ti kunadang ecclesiological phase. Anya ti ecclesio. Isu datayo itata iglesia, ecclesia. Lumasat, nagbaetan kadayjay cross. Adda tayo ditoy kakabsat. Isi di aro, adda tayo ditoy. Iti maudi nga irepresentaran daytoy type, isu na jemi katlo nga face kakabsat. Anya dayjay kunataw eschatological. Anya de eschatological, dayjay end event. Isu nga dayjay kunana jay memory verse tayo kakabsat. Anya, kitain tayo jay memory verse tayo, on whom the end, kunana, on whom, sino? Iti iglesia. On whom the end of ages has come. So no daytoy je type, daytoy ni Kristo, agbibiyag tayo ditoy, nga mangpaspasungad, iti yaay ni Kristo iti maikadwa, the end of the ages has come. Kadaytoy kakabsat nga illustration, masurutan tayo iti lesson tayo. Kahit kung iba kakabsat, I was really blessed. Nga dayjay nga panagtugaw ko many years ago. Ijay klase ni Dr. Hans Larondel, we can use it now. Isu nga malagip ko dayjay lecture na kabsat. Isu nga inaramid ko, daytoy nga chart, tapno maawatan tayo, daytoy lesson tayo itata. The true Joshua. Tapno maawatan tayo daytoy nga panaka-explain iti typology. Nya, aniniwan, ken dayjay mang aniniwan. The type, so na shadow, the antitype. Isu nga nukitain tayo kakabsat, nga adda iti specific interpretation na persons, events, or institution nga mang prefigure ken ni Kristo nga isu iti umay nga mangited iti panakatungpal dagijay nga type. We'll give you another example. Dagyan pagana ni Elder Hans Larondel. Idi nga nangidaton dati karnero. Sino iti iladladawan na? Ni Kristo. Idin nga umayin ni Apo Jesus. Ket nagpabautisar ken Juan. Anya iti inbagan ni Juan. Here is the lamp, the type of God. Amin kakabsat nga digay karnero nga naidaton iti daan atulag. Types. Itududa iti pamati dayjay nga nangidaton dayjay nga karnero. Nga ni Kristo isu iti mangikat, mangpakawan, iti basol, mangisalakan, iti managbasol. Iti inteleksyon tayo kakabsat, nga type, isu iti templo. Okay? Ang subli-subli akto kakabsat, kada ito nga chart. Templo. The type is the temple. Iti inbagay iti Hebreo 8, versikulo 5. Naisurat ket basaen tayo. Isuda nga agserbi akas pakakitaan ken
aniniwan, dagiti bambanag an nailangitan. Akasmet kini Moses binalakadan ti Diyos, idi irugi na abangunan iti tabernakulo. Akunana, kenkwana, kitaem ta banag akas paggwadan apaka na ipakita ken ka ijabantay. Tapno maawatan kakabsat dagiti Israel. Ken maawatan tayo iti templo, ni Apo Diyos in paaramid na ken ni Moses dayjay a type. Aniniwan. Dayjay kung nana, pakakitaan dagiti aniniwan. Kadadalen tay templo. Okay? Idi nga agdaydayaw da iti templo. Amin kakabsat mo blessed all pieces of furniture in the temple. Dayjay. Ituduna ni Apo Jesus. Manipod kakabsat ijay altar o burnt offering. Dayjay a kordero, dayjay a karnero. Ituduna ni Apo Jesus. Mapantayo kabsat. Sumrek tayo ijay ruar pelag, ijay laver, agbugod ijay padi. Ituduna dayjay baptism ni Apo Jesus nga isumit iti baptism dagiti amamin akamkameng iti iglesia. Marcos 16:16 iti mamati ken mabautisran. Dayjay kakabsat ti ituduna met ijay nga digijay anamati ken nabautisran. Intuno may dayjay mauding alaldaw. Eschatology, the end time, isudan to iti may salakan. Sumrek tayo kakabsat iti templo, the holy place. Adajay iti 7 candlesticks. Itudo namanen ni Apo Jesus. Dayjay nga silaw iti templo kunana ni Apo Jesus, I am the light of the world. Kitain tayo sa baling nga paset. Adda dayjay table of shewbread. Adajay templo kunana ni Apo Jesus, I am the bread of life. Ijay type adda kakabsat dayjay altar of incense. Ituduna ni Apo Jesus nga isu iti mangibaet kadatayon. His merits dayjay inaramid na, dayjay panagbiag na nga basol na, dayjay ipapatay na, dayjay panagungar na, isuda kakabsat iti mangibaet kadatayo alabanglu asaya musom iti trono iti Ama. Nga intunno agkararag ka, intunno agkararag tayo, dawaten tayo, repeten tayo, digiti amin araraw tayo, in Jesus' name. No sumbrek ka ijay type, the most holy place. Ibagana, dayjay nga Ark of the Covenant, nga adda ijay sa nga pulong nga bilin. Apay nga itudunan ni Apo Jesus. Importante kakabsat timbagana, saan ko nga imay adadaelen tilinteg, no di ka di umay ko atumpalan. Ijay sa nga pulong nga bilin, imbaga na laglagipam iti aldaw apanagina na. Daytoy nga Jesus, nga isu iti itudo dayjay nga type. Akas ti kunana ni Lucas, akas ugali ni Apo Jesus, the type, anti-type, na pan ija sinaguga. Ngarod mo, daytoy kakabsat, anya, apantay dito. Tatipinido tayo yung fourth commandment, apantay dito. Dagijay nga, dagijay asumurot ken Kristo,
nga agsagsagana iti yaay na ama ikadwa. Suruten damet iti panagnilin ni Apo Jesus akas maysa nga pudno nga anak ni Apo Dios. Isu nga inbaga kakabsat ni Apo Dios baeten ken ni Juan. Dati ditoy sikaken iti siya. Apokalipsis 14 versikulo 12. Here is the patience of the saints. Apay adda iti pamati daken Kristo Jesus. Dayjay apamati digiti sa santos sikaken iti siya ken Kristo Jesus. Kas je panang tungpal ni Apo Jesus tibilin, dagitoy met nga agbibiyag nga agpaay iti panakaisalakan. Kunana iti Apokalipsis 14 versikulo 12, asal salimet-met tanda iti bilin iti Diyos, akas iti panangibaga ni Apo Jesus, tinungpal ko iti bilin. No nakita yung kakabsat, dayjay taray, dayjay illustration, ibatak pa lang dayjay chart anya. Nakita tayo nga adda dayjay talo a faces na. Subliyan tayo man nila dito. Adda dayjay type, umunaken Kristo, may kadwa iti iglesia, may katlo, dayjay end time. Agsipod ka sa ti inted iti lesson tayo ket iti templo. Anya iti mangibaga nga ni Apo Jesus dayjay iisu ti type. Kitain tayo kakabsat, idjay Juan 1 versikulo 14 na isurat ket basaen tayo. Ket daydi berbo nagbalin alasag. This is Christ. Dayjay Diyos anang parswa nga adda idi ije punganay nga kadwa iti Diyos. And the Word was with God. Anya nagbalin na. Nagbalin a lasag. Ket nakipagyan kadatayo. Ket nakita mi ti dayag na nga anak ti Ama napno ti parabur ken pudno. Iji English kuna na, and he dwell and he tabernacled with us. Anya gamin iti purpose dayjay tabernakulo, dayjay sanctuary. Kunana ni Apo Jesus, let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Dayjay anang parswa, the Creator. Idi nga umayan ang naglasag. Kuna ni Apo Diyos nakipagyan, he tabernacled iti taon. Apang tayo kabsat, dayjay matpaset tayo. The church, ecclesiological phase. Kunana ni Pablo, iti umuna a Corinto 3, versikulo 16, na isurat, basahin tayo, di kay among ada kayo ti templo ti Diyos, ket ti Spirit ti Diyos agtaeng kada kayo. Now, the type, the temple. Ni Apo Jesus, imay ang nagnaed. Kunana dito yan, sika kaniti siya. Di yu ammo kadi, nga sika, kaniti siya, anya, templo. Iti santo nga espiritu. Dayjay kapsat dayjay in panakailaw-lawag na, face by face. Manipod ya type, ya templo, ituduna ni Apo Jesus, isuna, imay ang nagtaeng, nagtemplo, kadatayo. Ituduna met, datayo. Nga kunana, datayo iti templo, iti Diyos. Apan tayo di third phase, the end time.
eschatological phase. Iti Apokalipsis 11, versikulo 19. If you are studying about Revelation, these are eschatological events. Kunana, ket basaan tayo. Ket naluktan day di templo iti Diyos ijay langit. Ket inpakita na di templo ti lakas at titulag. No makita yung kabsat, umayin dayjay aniniwan ken akin aniniwan. Anya di aniniwan? The temple. Sino dayjay akin aniniwan? Ni Apo Jesus. Ngem adda kakabsat dayjay nga inbaga ni Apo Diyos ken Juan nga isumit laeng iti inbaga ni Apo Diyos ken ni Pablo idi nga insurat ni Juan iti libro ng Apokalipsis ket idi met nga insurat ni Pablo iti libro iti Hebreo. Anya ti inbaga na ken ni Juan? Naluktan ti templo. Type temple. Sa dino iti langit. Denggan nyo kumadsat, dahil inbagamat laeng ni Apo Jesus, anya, nga idi ipaaramid na kini Moises dahil templo. Kunana, kitaem tabanag akas pagwadan na ipakita ken ka ijebantay. God showed to Moses dayjay templo iti langit nga isu iti nagtuladan na. Apan tayo itata. Akin aniniwan. No ti type ket aniniwan. Akin aniniwan dayjay pudno a templo iti langit. Ken dayjay serbisyo na dayjay pudno a serbisyo ni Apo Jesus. Dito sa it explanation, iti lesson tayo about typology. Ngem iti adalin tayo. Anya, tipudno nga Jose. Apan tayo kakabsat. Ni Jose, dito adalin tayo, anak ni Nan, nga nang sukat kin ni Moses, nga nangi Pangulo iti Israel, ti sisirik na di kanan, isuna iti aniniwan. He is the type. Ni Jesus, isu iti mangin aniniwan. He is the antitype. Tapno makita tayo kabsat, adday iti padto. There was a prophecy nga inaramid ni Moses. Mabasa tayo iti Deuteronomio 18:15 ken 18. Na isurat ket basaan tayo. Ni Jehova a Diyos mo mamanguntuken ka iti maysa a mamadto nga aggapu iti nagtengaam kadagiti kakabsat mo kas kanyak isu ipangag yunto. Verse 18. Mamangunak to kadakwada iti mamadto nga aggapu kadagiti kakabsatda akasken ka ket ikabil kunto dagiti sasaok tingiwat na ket sawen nanto kadakwada iti amin nga inbilin ko kenkwana. Kitain tayo digiti balikas kakabsat nga inusar ni Moses. Iti verse 15, inusar na dayjay nga pronoun ken ka, referring to Joshua. Dayjay type. Ngem iti verse 18, inusar na iti balikas a comparison akas ken ka. Dayjay ken ka, it was a
prophecy for Joshua. Dayjay kasken ka is a prophecy referring to dayjay pudno nga Josue, the true Joshua. Kitahan tayo kabsat iti sumagmamano nga presentation iti typology iti biag ni Josue nga ituduna dayjay pudno nga Josue. Umuna, ni Josue simrek iti Kanaan kalpasan iti 40 ataw tawen. Joshua is the type. Ni Apo Jesus simrek kakabsat iti earthly ministry na kalpasan iti 40 nga aldaw. Masarakan ni Matthew 4:1 ingana iti 11. Now, very interestingly, adda kakabsat iti no apante manen ditoy, itoy in between the cross ken iti second coming, very interestingly, nga adda iti 40 days. Dayjay 40 days nga adda ni Apo Jesus ito'y daga, sakbay nga napan iti langit, tapno serken na, after the cross, serken na iti heavenly ministry na, nga isunan iti high priest amang ibabaet kadagiti anak ni Apo Diyos. Masarakan da ito'y iti Aramid 1, versikulo 3. Dito 40 days, agbalin kakabsat nga, very interesting topic. Ni Brother Elpidio sa Gabaen, may isang kamkamang dito'y Carino Seventh-day Adventist Church. At dati napasamak iti pamilyada, dati anak na nga dayjay US. Dayjay apuna na tayo kakabsat. We were waiting for the arrival dayjay abangkay. Naramid mi akas may isang special service iti balay da Brother Elpidio. Napang kami kakabsat nakiandingay akas church. Idi simangput kakabsat dayjay they cremated dayjay apuna. Nalalakagamin nga iyawid dayjay abu ngem dayjay bangkay. Nalalaka, less expense, less stress. Kahit hindi nakahalan dayjay nga naganak na iti permit nga agawid da ken iyawid da dayjay nga remain dayjay nga anak da. In pandagabsat iti maysa nga memorial iti paniki. Iti manen na pang kami nag-service. Idi na ipumpon, nagayab ni Brother nga Elpidio kanya. Pastor ko na. Adda iti special nga service dito'y balay. Anya dito nga service ko na. Celebraran digiti pamilya, digiti abalayan mi, kunana, iti 40 days, dayjay papatay, dayjay apumi. Ket dayjay naganak, di anak ko, kanjay manugang ko, kayat dang sika iti mang service. Ket isalutsod na, Pastor, datay kadi nga Seventh-day Adventist celebrate daytoy 40 days. Kaya kunak, sige Brother Elpidio kunak. Let's do it. Ket ni Apo Diyos, iti maidaydayaw, ikararag tayo. Idi, napan kami kadayjay nga malam kabsat. Naisagana dayjay, pintas di balay, if you could come, na pintas di balay, ni Brother ng Elpidio.
Ni Apo Diyos binindisyonan natin pamilya na. Adajay pala dya picture na dya po na, adajay mamamin. We were celebrating the 40 days. Then I explained, binasak iti Biblia kakabsat. Iti Biblia in Bagana, about 40 days. Kit iti binasak, iti reference kakabsat, nga in baga ni Luke iti aramid. Anya dayay aramid 1 versikulo 3. Anya ti kunana dyan. Nga kalpasan iti 40 ngal aldaw. Nalpasen iti panlakiaddan ni Apo Jesus kadigijay nga disipulos na kandigiti sabsabali pa. Isu nagsubli iti langit. Then I had the chance to refer the good news. Iti kunak, daytoy a 40 days nga celebraran tayo is centered on our hope. Kadayjay kari ni Apo Jesus. Di ka kumagpulkok. Let not your heart be troubled. You believe in God. Tapay, I will come again. Daytoy nga Jesus nga natay. Daytoy nga Jesus ang nagungar. Kalpasan ti 40 days na pan iti langit tapno ibait na ka, ibait na. Dayjay phase 3 nga dati iti unag tiglay siya, ibabait na tayo ni Apo Jesus. Ket iti inkarina. Kalpasan dayjay nga panangibait na. Agsubli ket umay na tayo nga alaen. Then I explained nga kuna dayjay state of the dead. Napanak iya si dagdayjay ladawan kuna. Daytoy ay ayatin tayo nga ubing pinalubusan ni Apo Diyos anatay. Idi nga intulod tayo ijay temporary nga naginanan na. Ijay Campo Santo, ijay paniki. Adadjay. Saan nga napan iti sa dinuman? Adadijay. Anya itururayin na daytoy ay ayaten nga apuyo, Brother Elpidio ko na, kan kadigjay kakabagyan na. Dayjay yaay ni Apo Jesus amay kadwa. Akas ti korana, intunumay ni Apo Jesus, riingen ng tudagiti amin anaturog, agraman kada ito yung apuyo. No isuti pagayatan na, ket itugot nanton, ijalangit. Kalpasan dayjay nga celebration kabsat, adating may kanyak nga kabagyan, dagiti na ikamang ni Brother Elpidio. Pastor ko na. Ngayon ko lang na unawaan ang ibig sabihin ng 40 days. Ito pala ay isang balita na nagbibigay sa atin ng buhay na pananampalataya, buhay ng pag-asa dahil mahal tayo ng Panginoon. No sa rin tayo kabsat dayjay, simple nga eschatology, iti anyaman, mga alatay ti type, dahil naramid 40 days na isentro ni Apo Jesus, kada tayo may gana dyan kadwa. Maudi nga paset ti lesson tayo kapasat. Ni Josue, ken datayo. Agsipod ta datayo, apan tayo kapasat, iji maudi adua, phase 2 and phase 3. Anya dayjay phase 2, dayjay ecclesiological. Datayo akamkameng tiglesia. Ken dayjay namnamaen tayo eschatological. Anya
iti napasamak ken ni Josue nga mangted iti adal iti pamati nga agpaay kadatayo. Umuna, ni Josue nakibakal kadagiti adu nga gubgubat. Daytoy met kakabsat, isu iti ladawan, dagidjay nga panakibakbakal in the great controversy, daytoy nga iglesia ni Apo Diyos. Mikadwa, numampay ni Josue ket nakibakal, nakigubat. Adda iti panagbalegi na. He was victorious. Tapay, akas jay inadal tayo. Inted ni Apo Diyos dagiti Ricardo recipes of success. No inaramid ni Josue dagijay nga Ricardo ket aramiden tayo met iglesia nga agbibiyag iti maudi nga aldaw. Datayong kas ni Josue babaen iti parabor ni Apo Diyos. Agbalegi tayo, tanigbalegi ni Josue. Mikatlo. Ni Josue pinatpetan na ti kari ni Apo Diyos. Anya di kari ni Apo Diyos, I will fight the battle for you. Kabsat ko, sika nga da ito'y mikadwa ken mikatlo. Ecclesiological ken eschatological phases. Laglagi pa, adamet dagijay nga gubat ko ken gubat mo. Laglagi pa, deje karini Apo Diyos ken Josue, karina met kanyam, makigubatak to nga agpaay ken ka. Ket no adalin tayo, manipod iti Josue 1, ingganit ti Josue 24, si bubukel a libro ni Josue. The center of Joshua's life. Ket isu daye parabor ni Apo Diyos. Balagip yung di lesson tayo. Monuments of grace. No kasano nga insalakan ni Apo Diyos ni Josue ken ti Israel, isalakan na tayo may. At dalaeng kuma dayjay inaramid ni Josue, ultimate faith. Itid tayo may dayjay ultimate nga pamati tayo ken ni Apo Diyos. Naglagipin tayo nga ni Josue aniniwan. Iyan niniwan na iti iglesia, iyan niniwan na iingana iti panungpalan. Basahin tayo kabsat iti Colosas 3:23 ken 24. Dagop ti aramiden nyo. Aramiden nyo anapuswan, akas la maipaay iti Apo, ken saan a maipaay kadagiti tattao. Pag-amuyo nga itibiyang iti Apo, awatin yun to ti gunguna tawid, agserbi kayo ken Kristo nga Apo. Ipalagip ko kabsat, we are heirs of the promises, prisoners of hope. Dayjay iti panagbiag ni Josue. Sikaken iti siya, subli-subyentay kuma nga adalen iti biag ni Josue. Ta iti panagadal ta iti biag ni Josue, itudo na kanyam ken kanyam, dayjay pudno the true Joshua. Akas ken ni Apo Jesus. No isu iti aramiden tayo, akas iti naramid ni Josue, Joshua was looking always to that model. Kunana ni Pablo iti mikadua Corinto 3:16, agbalin tayo
nga umasking mat kenkwana. Our lessons tells us, by beholding, we are changed. Ni Apo Jesus, isuti pudno nga uswe. He is the anti-type. Isuna iti akin aniniwan. Isuna laeng itintay daydayawan. Uray pay iti panagbiag ni Josue. Uray pay iti panagbiag tayo. Nga agur-uray kadayjay yaay na iti may kadwa. Agkararag tayo kamsan. Agyaman kami ama. Tagapu iti biag ni Josue. Nakita mi iti ministro panagayat ni Apo Jesus nga anak mo nga agpaay kada kami. Agyaman kami o Diyos. Nga uray pa'y digiti serbisyo iti daan at tulag. Iti templo nga isu iti nang ikaryam. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Iti ituduna, amin nga da ijay serbisyo kendigiti muebles. Itududa ni Apo Jesus. Ang mababan iti pamati, ikan na kami, dahil tarigagay, nga kitain ni Apo Jesus, anak mo nga pagtuladan mi. Ket babaen iti parabor mo, Diyos, balbaliwan na kami, ingga na nga umasping kaminton, kenkwana. Bendisyon na mo, Diyos, dagiti kakabsat mi. Bendisyon na mo dahito panagadal mi. Itinagan na po, Jesus, dawatin mi digitoy. Amen and amen. Tikararag ko ket nabindisyonan kayo kakabsat kada ito lesson tayo. I would like you to go back kada ito nga inusar tayo. Manen. The type and the antitype. A study on typology. Ket iti panagadalyo iti maamin nga sao iti Biblia. I use that even when I make sermons. In the Old Testament, ada iti libro kakabsat. And I was really blessed. Dahil surat ni Hans Larondel, Typology in the Book of Psalm. Pinili na kakabsat din iti nakadato. Anya iti kahit ng asawen, in every event of the Bible, we can use typology. Hindi siya na kanya Apo Diyos. Akas na diya'y bagbagami. Ayayatan na kanya Apo Diyos. Ayayatan na kayo man. Ti lesson outline tayo kapsat. Ma-share kada kayo. Imbag arabi tayo. Amen.